ngunduk honsi tao non na asamar parbuei asamar parbuei jaladami ni dibatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam sukacita, selamat hari Minggu. Tuhan memberkati amanginang di hari Minggu yang penuh dengan sukacita ini dimanapun kita beribadah. Kiranya Tuhan senantiasa memberikan berkat melimpah dan kita sudah masuk di Minggu Septuagesima. Ya, persiapan untuk memasuki masa-masa sengsara di tahun 2023 ini. Ya, bagi yang bisa beribadah, tetap semangat amanginang. Dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi apapun, Tuhan kiranya menyertai setiap langkah saudara-saudara. Dan di akama nami nanami nang maduanong sudah gogo dang bobe merminggu, Tuhan tama nama rorok daging nang todimuna. Malu makasahit, terapula karsak niroha, di parrohai hamu akan namarlas niroha. Tatangi homma, barita nauli memakulingi hita di minggu sadarion, Jakobus sada, ayat 22 sahat 25. Alai gabe siulahon hatai mahamu, unang holan pananginangi, akan napau totoho dirina. Ai pananginangi di hatai anggoso diulahon, tudos mai tu halak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina, dungilaho maibana gabedang diboto be rupana. Alai nama mereng torus tu bagansan uhum haluaun na sunding gani, jalamian disi, ima na mertua merhite sian pangulaun nai, anggo so pananginangi na makalupahon, siula ulauni tahe ibana. Demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara. Di minggu yang berbahagia ini kita disampa oleh sebuah firman yang singkat, padat, sederhana, dan tepat sasaran. Ade, jopok do turpuhi alai tung bagas do molo tarajumi, molo tatangi hodo dengan tung godang situtu nanaing si pasahatonna di ngolu partodiota. Alai dihamuna kamanami nanami na hinaholongan na totong sumarihon ngulu partodion na adong dua hal na naing siodol honon nami marhiti hatan itu hatta barita nauli dihita sadarion. Yang pertama Bapak Saudara-saudara, karakter yang hanya mendengar tetapi tidak melakukan. Yang kedua, karakter yang mendengar tetapi juga melakukan. Asa taingok ma perumpamaan na nidok ni Tuhan Yesus akka manginang boni na dia do hita na disaburhon tutanoi. Boni na marparbui na dingganido, manang boni na disapakot tu batu, tu sapilpil doh tuaka lan na asing. Takas dido panurak ni buku Jakobus. Ya, karakter na parjolo akka manginang, marsormina do, dia berkaca, dia berdiri di depan cermin. Namun ketika dia melakukan aktivitasnya, ketika dia tidak lagi di depan cermin, dia sudah lupa bagaimana rupanya. Itu karakter yang pertama. Namar lapatan akka manginang, naholan mananginangi, manang naholan makatahon. Ngete, iba pe songo permahan songo padita, ya tung macai marukil situ tudu iba majamitahon hatau. Asa boha, asa unang holan nama jamitahon. Ya, asa unang holan nama jamitahon. Ay di parhatudos do karakter na parjoloon, ya, dibereng do buhina di sorminani. Alay dung diula-ulon na, dung dang dijolo ni sorminani be mana, dang diboto be songo dia buhina, songo dia rupana. Godang noy ngakajol mana si songonon, akamanginang. Dang diboto be hadirion na songo dia, ya. Dang diboto hadirion na perhalado, dang diboto hadirion na badita, dang diboto hadirion na situa, guru huria bibil pro diakone situa evangelis dohot akalan nasing. Dang diboto be pabua ibana aparat negara, dang diboto be profesina bahwa memang profesi itu menuntut sebuah tanggung jawab yang besar. Holan si paulaula.
tung macai torop nuang di perdalanan ninggoluta kaparange nasi songono nakamangina. Asapos roha merhite barita nauli di minggu sadarion. Unang mah di karakter na perjolo kita dia kamangina ngade. Ya, unang di karakter na perjolo hida. Alai karakter na padua homma. Dia mai ditangihon alai diulahon. Boni na disaburhon tutano na napu. Marperbuehon perbue na umuli. Marperbuehon perbue na dumenggan. Asamolo tu dia pehita mangalaka. Karakter na padua honom mana seta patuduhon. Tajamoton hadiriota. Tatadda dirita. Taboto dirita. Asa siulahon hatai hita. Unak kolan na makatahon. Ya. Ay molo holan na mananginangin nak kining holan makatahon doson na pototohod diri do hita disi. Tetapi marilah kita memiliki karakter yang kedua ini. Di mana perkataan tetap sesuai dengan yang dijalankan. Ya. Tudos turupa nene. Asa molo tahatahon sada padohan naing ikut tapaduduhon. Songo dia padohani merhite parangeta. Ido didok dison ima akkana mertua merhite sien pangulona. Hami betong akamangin ang pos rohanami. Tahanguluhom mahatani di bata di perdalanan ningoluta. Asa gabe ruas na burju hamu saluhuna. Ruas na mangulu di jolo ni debata. Na setotong manada hadiriot di jolo ni debata. Jalak kana totong akkana serep merroha. Asa unang songon na nidok ni epistel di minggu sadarion akamanginang. Ya molo tajahat di Jesaya ya te. Marpuasa do hamunian. Diulahok kamu do. Sahirana tigor do. Sahirana citong do kapangulomun hape aha. Marpuasa pe hamu. Na laho mabaibada. Mabahigasi. Mangasaho botohon. Mangasaho pikiran. Dalam diri karakter orang yang senantiasa mendengar dan melakukan firman Tuhan. Ada satu prinsip. Yaitu kita melakukan segala sesuatunya demi kemuliaan nama Tuhan. Bukan untuk cari muka, bukan untuk cari keuntungan, bukan mengait tungadol. Jopok Petrus pohona kamanginang, alai tung bagas matapa husor-husor di perdalanan ninguluta. Asa sipata marsorminan hita tuak kadak danak. Asa unang holam mamaretta hita tuak kadak danak. Alai sipata pe padohan nidak danaki, ido naik kosiula honota. Alai songon natora sita kamang di tonga-tonga ni keluarga. Jot do dana hilau pai ngotok kita. Ibarat kata songon nakacontoh somal tabigiat ya kamang. Disuruh geleng na minggu. Ya bapak pun gak gereja. Nah ini. Maka bapak saudara-saudara mari kita belajar. Tetap melakukan apa yang difirmankan oleh Tuhan. Ketika kita mendengarkan firman Tuhan. Bertindaklah sesuai dengan firman Tuhan. Songo sada ama di tonga-tonga ni keluarga. Gabi ama na marsahala mahoamang manguluhon rumah tangga. Songo sada ina di tonga-tonga ni keluarga. Ina napatos marroha naburju na labok malilung maho mangaramotu sudia kaulomu. Songo anak di tonga-tonga ni keluarga. Marilah tetap menjadi anak yang taat dan hormat kepada orang tua kita. Tuhan memberkati maka manginang tetap semangat ya. Tadi homa buku di nomor 240 ayat sada dohot ayat 5. Saleleng hodi tanoon patigor maroham paingot-ingot matotong nido nide batang sai tiru Tuhan Yesus naung rohu mokopo pambananang hatanai hangoluan mudo. Diperbadiai dibatasi perdamai mahamuga bisundengkan jala diramoti rohanang pikiran munah. Ia sohasurahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si peluai. Amin.